My people, my people, una come. Una come closer. This one dem say wey happen. Yul Edochie eldest brother, Leo Edochie, my people, yes. E no even imagine say e go one day happen to him. You guys remember, my people, when Leo Edochie and the entire clan of the Edochies dey sided against our baby, dem no think say there will be a tomorrow that time. They never thought of it until when wetin don happen, e don touch the Okpara Leo Edochie. My people, like dem say, e don hold im hand, carry am for head. My people, this one na yawa. This one my shocking shocking. Agadi na our baby don dey show everybody shege. Wey dem think say na only our Queen May, Judy Austin, go come outside, come dey do wetin wey she dey do for. Dem no know say tomorrow im go fall for their own court and nobody go dey there, because Agadi na our baby, she don come to come scatter. My people, they said as Leo Edochie all this while, im come dey think say, ah, na May Edochie matter alone. Now, as I dey talk to una, yawa dey gas. No, yawa, the real yawa, e dey fall. Leo Edochie, im don scream. Make una imagine, the first son of Papa Pete Edochie, for the fact say he supported bad thing, the thing don backfire. Una go see am right now, my people. When we say everywhere dey hot, everywhere dey hot, area no clear. Papa Pete Edochie don, dem say im don dey cry, be say im don dey cry, my people. Information wey dey surface on the internet space, my people, make una hear wetin happen. How Agadi na our baby do this one? Na im dem say Leo look Yul, e look Yul, e look Yul. Chow! As Leo Edochie and im wife dey enter Abuja, like you all know, Yul Edochie and Judy Austin, dem say dem wan leave for Abuja now. According to the information wey dey surface, they said Leo and im wife, they did not go to go and visit Yul. It was not on a visit trip. They go for their own private business. My people, they said, according to how they put am o, as Leo dem finish close all their business, dem do wetin wey dem do finish, na im come tell im wife say, you remember say our last born, im don relocate to Abuja? Dem say the wife say, why not? I know say Yul don dey Abuja now. I dey see everything for medias. We dey see am every day. No be him wey dey wear Tinubu cloth either. Dem come dey make joke, dem dey crack joke together o. Leo Edochie and im wife. Una hear, my people. Immediately na so Leo say e no go good wey I come Abuja, I no see am. Make I just greet am. Na im dem say Leo Edochie wife frowned. He say no, he no wan see Judy Austin. So please, make dem go back Port Harcourt as dem come back. As they finish do the deal, they don do business finish and they get time, make they start to dey drive small small, make they reach Port Harcourt. Say no, he no wan see Judy Austin. My people, make I greet all of una first according to una time, place and location where they watch our content. My people, please, make una no stop to dey pray for Queen May. It is super duper important. If today be your first time wey you stumble across my channel, na Jesse Queen TV be this. Thank you so much for your love, your support and everything for Queen May and also for this channel. If you never subscribe, subscribe, like, share and also drop a comment. I really do appreciate. Thank you so much. My people, my people, hey. As they said, Leo Edochie wife open mouth tell im husband say he no wan see Yul, not because of say he no for like greet am o, but na the woman wey he no wan see. They said na im Leo come dey tell am say how im go come Abuja, he no see im brother. If im brother hear again, somebody from house tell am say me I come Abuja, he no go dey happy now. Make I just greet am. We no go tey. After wey dem say dem talk talk, forth and back, forth and back, husband and wife inside car, dem come conclude say make Leo call Yul. Dem go stay for one shopping mall. If Yul dey available, make him come around, make dem just take something, talk small. Then dem ma, dem start to dey take their journey, because according to how dem put am, Leo Edochie wife, she been dey very much worried say she no wan reach Port Harcourt late. So he say, okay, fine, I understand you. Call him if he's available. Make him meet us for shopping mall here. We take something, una greet una sef, we dey go. Then we know say we don do wetin we take become family. Una hear o, my people o. This one shock everybody. They say na so when Leo call him brother Yul, Yul say yes. Because they are not doing anything in Abuja. They no get handwork. They no get handwork. Na me talk am because people dey talk am. They no even get office on their own. They say as Yul Edochie come confirm say yes, him dey come the shopping mall. Him then come describe am everywhere, the place where dem go dey, the restaurant inside the shopping mall, make him come fast. That they don't have much time. Na so dem talk. Lo and behold, the thing wey shock everybody pass. They were not expecting it. Yul Edochie came with Tagadida, baby. And na the thing wey Leo Edochie wife dey avoid since, to stay for one round table with Judy Austin. It is very uncomfortable. She never for one day buy the idea say woman like Judy Austin enter inside their home, inside their family, make him come be say all of them be co-wives. No, he no dey take Judy Austin like that. They say when Judy Austin enter, she come dey greet Leo Edochie wife as if, you know, to say all of them be co-wife. Come dey do. They say Leo Edochie wife give am gap. E give am gap. But due to education and much more, dem say when dem come dey talk, dem come dey talk. At some point, make una see wetin happen. Leo Edochie wife come answer call. E be like say na im pikin dem for, I don't know, but they say na call. They no tell me who call, make I no talk wetin no. They say she answered call. Answer call finish, she call im husband Leo, tell am say, "Just help me carry my things whole, make I go rest room, so I will be sure that as we dey go our journey back to Port Harcourt, we no go stop in so many places." The husband say, "Okay, fine." Dem say Leo Edochie wife leave everything for im husband, go rest room. We no know wetin happen because nobody knew. My people, una listen. As news come, they said Leo Edochie and Yul, they were in deep discussion. Na im they say, na im they come realize say that the only time after wey dem come think am well, na im Judy Austin come get time to collect Leo Edochie wife. My people, una dey hear? Im ATM card. Yes. We no know this woman na agbero. Yul Edochie, where you get this kind of woman? Collect im ATM card. Leave everything as if nothing was done. Tell Yul Edochie say im dey come. Inside that same mall, they said there is an ATM machine. Na Abuja dey. Judy Austin went fast before the wife, oh God, collected some money. Na me come dey ask say how Judy Austin come carry know the pin. As person tell me the matter, I say, "Please explain to me how Agadinawa baby carry know the pin." Person wey bring matter say e get so many ways wey dem dey do am. I no know if na like that. Wey even though you no know the pin, if you dey inside all those things, if you do, you go from there collect the pin. I don't know how automatic pin. They say Judy Austin collect money from Leo Edochie wife account. Una hear me well. He no tell Yul Edochie say he dey go ATM card o. He tell Yul say he sef wan go restroom. Na him dey say, "Okay, na umu wine, una go na own, we dey here." Leo Edochie wife come back, carry her bag. She no think anything. They say as she wan sit down, na like that dem send am message. Think one time him get notification say him ATM card, person withdraw money. Notification came one time. If na she, make she confirm. She was in shock. She come say, "Ah ah." Call him husband, people, make una dey hear. Say, "See wetin dem dey do me. This one no be 419 people, and they wan make I confirm here." They said person withdraw money with my ATM card. Dem say Leo Edochie, she no think sef say na Agadinawa baby. She come think say na 419 because they tell am say if na she, make she confirm, make she click. Na say yes, na she. If no be she, make she ask or close am, something like that. Dem tell am. Na the husband say, "Ah, this one go be 419 o. We never shift here. Na me pay the bills. Ah, na 419." But they say at some point, immediately, something come tell the wife say, "Check your ATM card, make you dey sure." Na ATM card wey dem say she dey find, she no see. Dem say she scatter her bag, she no see. She open all her wallet, she no see. She come dey shock and worried. Say, "Ah, honey, this thing na true o. I no dey see my ATM card. Remember, we use my ATM card here for this Abuja wey we dey. E never tey, even the fuel wey we buy. Remember when you say you no carry enough cash, I come say we go use my ATM card, no problem. Na my ATM card we use, and I come collect am, everything work well. Dem say my people, my people, dem come dey in shock say, ah ah. Then again, una understand o. Another message dem say e enter. Dem tell am say the ATM card wey dey for the mall, dem give am time, person dey collect money. My people, they said when the second message come, they were much more worried. But still, she no come dey place her mind say e go be Judy Austin. She know say Judy Austin no be better person, but to think sef say she fit carry her ATM card. Una understand? Na im dem say Leo say we must go that ATM card. Dem say the person dey collect money now now. Message dey come, and it was reasonable amount wey Agari na our baby dey collect. She no know say message go dey come the wife, Leo Edochie wife phone, unto say dey tell am say your money dey bin, dem dey deduct money from your account. Na the place wey dem go, dem meet Judy Austin red-handed. My people, my people. Na ya say until when the thing happen to you, you go know. When the things dey happen like this for May Edochie, Leo, wetin be name, e no dey talk. Dem say Leo Edochie wife put her hand for head. See, you see wetin wey I talk? You see wetin wey I talk? Dem say dem meet Judy Austin dey fold the money to put am inside her bag. Na so Leo Edochie drag one time the ATM card from Judy Austin. Panel beat am, Yul Edochie just dey one side dey beg. Dey beg. Judy Austin say na handwork of devil. Dem say which devil? My people, dem say which devil, my people. Yawa dey be say yawa dey. Dem say na so dem hold am. Yul come dey beg say make him brother Leo, make him please forgive her, make him please forgive her. My people, yawa dey. Dem say dem still dey there. Na the information wey happen, my people, gone gone. I say make I come update una. I go bring more information and updates right now. Na Jesse Queen TV be this. Please make una like, make una share, and make una subscribe. Una don see am. E don happen to Leo. E don happen to Leo wife. This one go teach them lesson, my people.